Góða nótt, Klaufastrumpur. Góða nótt, Klaufastrumpur. Góða nótt, Klaufastrumpur. Góða nótt, Klaufastrumpur. Góða nótt, Fílastrumpur. Ég hata góða nótt. Góða nótt, Strumpa. Góða nótt, Fílastrumpur. Góða nótt, Gafnastrumpur. Góða nótt, Strumpa. Og mundu að morgunstund gefur gull í mund og gerir okkur strumpana. Góða nótt. Góða nótt á. Loksins, allir sofnaður, ég get farið að vinna að verkinu mínu. Allir verða svo ánægðir. Júhú, hættu strumpur. Hvað er? Allir strumpur vakna. Hvað gengur eiginlega á, strumpa? Ég hef svolítið að sýna ykkur. Já, strumpa, en það verður að vera gott. Það er meira en gott. Það er stórkostlegt. Sjáu því. Já, hvað er skreita þorpið okkur og gera það fallegasta staðnum í öllum heiminum? Það er stórkostlegt. Það lykta líka vel. Finnst þið það fallegt að þessi strumpur? Já, strumpa, auðvitað finnst mér. Hvaða hljóð er þetta? Býflugur. Í tugatali. Í hundratali. Komum okkur hjöfðan. Farið burt með ykkur. Burt, óm ekki andlitið. Farið burt. Fljót. Farið burt, býflugur. Stopp, þið heiðir ekki það. Ó, æstu strumpu, getur ekki stöðfað þær? Svona, strumpa. Þær eru bara að gera það sem alla býflugur gera. Já, en við þurfum að hokka tré. Og málega myndir. Og sæta byrðið að baka. Já, ég líka. Ó, ég vildi að þetta er þið svo mikill hamingjudagur, en ég hef gert alla strumpana ómögulega. Ég reyni aldrei neitt nýtt aftur. Það borga sig ekki. Alveg rétt, strumpa. Ég segi alltaf haldið ykkur við það sem er traust og örugt. Betra örugt en með eftirsjá. Ég er á þeirri skoðun að... Vitleysa, gamla strumpur. Þó að hugmynd strumpu færi ekki eins og til var ætlast, þýðir það ekki hún hefði ekki átt að reyna. Ég minnist þess að svipa kom einu sinni fyrir draumastrump. Draumastrumpur lagði út í ævintýri sem fór á annan veg en til stóð. Ó, ég man eftir því. Ó, já. Það var frábær saga. Segð hann aftur, æsi strumpur. Já. Gerðu það, æsi strumpur. Jæja, þetta fórst allt fyrir langa löngu síðan. Löngu áður en þú komst í sögunar. Hei, þetta skýrir svo stóra eikinn. Og þetta er alveg eins og stór tertusneið. Þarna er eitt sem líkist ótrúlega myndalegum strumpi, en ég nefni engin nöfn. Og eitt sem er alveg eins og seglskip, ef ég væri nú skipstjórinn. Stoppið, landkrabbarnir ykkar, land framundan. Húrra fyrir draumastrumpi skipstjóra. Ég hef það. Komið, strumpar. Hvernig getið þið bara legið svona þegar þið getur verið að sigla um öll heimsins höf? Auðveldlega. En við getum orðið hetjur, strumpust áraðnuna svæði þar sem enginn hefur komið. Til hvers? Ég hef allt sem ég þarnast hér. Ég líka. Hver vill þurfa að hafa fyrir öllu þessu? Slaka það bara á. Já, en hér koma strumpur. Það jafnast ekki þá við sælulegu til að hleypa lítið kinnarnar. Er það satt? Og matastrumpur, þú getur eitthvað þetta áður ókunnan mat. Gæti ég það? Og letistrumpur. Og öldurnar minna vakka þeir í svefn á hverju kvöldi. Já, eftir hverju býðum við? Já, förum. Upp með akkerinn. Komið allir. Siglandi við mjúkan mars. Til hamingju, draumastrumpur. Ég hef aldrei séð svona strumpaskip og allri minni lífsvættri ævi. Takk, æsti strumpur. Matastrumpur, hátíður ölið. Hei, hún er tóm.
Fyrirgefðu, allt þetta saltvatnstal gerði mig svo þyrstan. Gerðu ekkert. Ég skýri þig nú, sagði strumpurinn. Húrra fyrir drauma kirkjuna! Hafið það nú gott, strumpar mínir. Komið aftur fyrir sólsetur. Þessi vitleysingar gæti ekki eins og niður dregið mig borðið þennan dall. Ég dái sannlega af ævintýra að þrá þeirra. Já, einmitt það sem ég var að hugsa þessi strumpur. Einmitt það sem ég hugsaði. Hef ég aðeins gæti farið með? En nei, mína mörgu skildur halda með bundum við land. En það eru þeir sem kann ókunn lönd. Og svo þeir sem notu höfuðið. Og þeir sem... Hei! Léttið akkjörum. Já, hérna, velkominu borgafnistrumpur. Ég er gladur og skiptur skoðum. Nú verður þín líka getið í sögubóku strumpana. Ekki segja niður. Ekki segja niður. Jó-hó-hó, fullt skipa strumpum, siglandu höfin blá. Jó-hó-hó, fullt skipa strumpum, fyrir erum að blá. Húrra! Húrra! Opið haf, er þetta ekki strump og ég sagði? Ég hef ekki sofið dúr sem við fórum. Og ég hef ekki borðað einn einustu tertusnæð. Einu litur sem þessi ferði við sett í kinnarnar á mér er græn. Svona, svona, hlaust áhef. Öll ævintýr í gangu upp og niður. Ég hata niður. Land framundan, land framundan. Gullfalli eiga beint framundan. Þrefalt húrra fyrir draumastrumpi skipstjóra. Húrra, húrra, húrra. Heldur minn en ég hér. En veraldasagan býður ekki eftir neinum. Eitt lítið skref fyrir strump, stór stökk fyrir strumpakynnið. Bara steinn. Hún er lifandi. Já, flott eiga. Já, flott eiga. Öllin getur orðið að mistök. Og okkar mistök var að hlusta á þig. Já, alveg rétt. Þú strumpaði þetta. Atjú! Ég legg til að við förum heim. Nei, við getum ekki gefist upp núna. Viljið ekki vera hetjur? Nei! Við viljið ekki nema landa sem engin strumpur. Nei! Hú! Sjáðu nú hvað þú gerðir. Við erum glataðir. Við komumst aldrei heim. Glataðir, glataðir, glataðir. Ó, nei! Nú erum við endanlega glataðir. Lítu nú svona á þetta. Hvað fleiri gætu hugsanlega fara úr skóla? Spurðu strumpinu spurningar og það varðu strumpi svar. Hvað er þetta þarna? Það lítur út eins og lund. Lund? Æsistrumpi segir alltaf að allt sé hey í harðindum. Og fljóti núna. Róa. Þarna sjáum við, þetta er ekki slæmt og þið heldur. Já! Þetta er miklu verri en við heldum. Jæja, draumastrumpur, að minnsta kosti helst eitt lofað. Við höfum svo sannarlega strumpað þar sem enginn hefur strumpað áður. Svo nú skulum við ef strumpa okkur hérðan. Nú er tækifærið. Nú ferum við tóið, strumpa tóið. Róa. Ef aðeins það væri einhver leið til að halda munnunum og kvalnum opnum aðeins lengur. Það er til leið, en þá voruð við líka að rífa bátinn niður. Ok, gerum það, áfram úr strumpum. Nei, því miður draumastrumpur, en þetta er eina vonunum að koma stundan. Eftir hverju erum við þá að strumpa? Þá er það komið, draumastrumpur, vonandi tekst þetta. Allt í lagi og strumpi eins og ég getið. Hýf, hó, hýf, hó, hýf, hó, hýf, hó, hýf, hó, hýf, hó. Já,
Það á að fulla ferð áfram. Róa. Hraðar. Fljótur. Við höfum þetta ekki af. Róa. Róa. Hraðar. Áfram. Hressir nú, áhöfni mín. Nú er ekki langt eftir. Þar til við komum heim. Nei, þangað til við fáum okkur blund. Nei, þar til matatími kemur. Er það ekki draumastrumpur? Nei, meina þar til við finnum ókunnilt land, fullt af strumpandi hluti sem engin strumpur. Ó, nei, góði draumastrumpur, við höldum heim, með eða án þín. Já, rétt. Já, láta bara heyra. Svo eiga við hann. Hei, hvað gerðist? Hvar erum við? Ég vissi það. Við erum áttavilltir, 100 kílómetra frá landi, 1000 kannski. Loksins, lund! Eitt lítið skref fyrir strumpa, stórt stökk fyrir strumpa kynnið. Húrra! Hvað gengur á? Þetta er ekki land! Þetta er fiskinet. Loksins, veit ég eitthvað. Ó, en fallegir eru þeir. Ó, guðis og lof, í kvöld, í fyrsta sinni margar við ykkur getur fjölskylda mín borðar fylli sína af fiskinu sem ég veiti. Nú þarf ég ekki að selja giftingarhingi minn til að kaupa brauð. Sjóræningjar! Hvað er sjóræningi? Hefðu hugmynd? Þetta er ein félög uppákoman enn sem þú hefur komið okkur í draumastrumpur. Kannski hafa þær ekki séð mig. Ekki kemst ég undan og... Tilbúnir! Skjótið! Vertu kyrr þar sem vert væni, annars kemst að því hvers vegna ég kallaði kýrauga. Jæja, hvað sé ég? Hvað er nú þetta? Góði herra, ég verð að fæða fjölskyldu mína. Þetta er of góð veiði til að sóa og hópa af nefrelsis engilmænum. Ekki rétt, félagar? Rétt! Og hvað skyldi þetta vera? Þetta er giftingarhingurinn minn. En hvað það er sætt? Sætt! Engar áhyggjur, við pössum hann alveg sérstaklega vel. Er það ekki, félagar? Ójú, það gerum við. Guð, þeir eru ekki drengilegir. Ó, ef aðeins ég væri stærri. Ef aðeins ég væri minni. Vertu sæll, vinur, og njóttu heimferðarinnar. Bon voyage! Ó, það jafnast ekkert á við sjórán til að lífga mann upp, ha, félagar? Jómskipur! Við steikjum þessa bröndur þegar við höfum lokið spilinu. Já, spilum! Strumpar, þarna komist við út. Já, en hvernig klifrum við upp? Fljótur klifastrumpur, við höfum ekki allan daginn. Er að koma, klifastrumpur? Já! Hvað var þetta? Rólegur skipstjóri, þetta var bara þyrnur í vindinum. Þetta var engin vindur. Þetta hljómar eins og draugur. Ég er svo aldrei. Stóri djarfi skipstjóna hrættu við drauga. Það gaf mér strumpandi hugmynd. Gleymdu henni. Það voru þínar hugmyndir sem kom okkur í þetta. Og nú komaður okkur úr því. Komiði. Ég er alveg viss um að það er einhver draugar hérna. Nei, einhver draugar. Hengu draugarni, hvað var þetta þá? Við erum andar gamla fornar lamba. Við erum snúið aftur til að ásækja ykkur. Skilir því sem þið stáluð, áður en það erum seinan. Dauðir menn tala ekki. Fyrirgefu okkur draugar, ekki meig okkur.
Ekki bölv okkur! Flótir í netið. Hér, þið getið fengið allt aftur, allt sem við tókum. Bara ekki meið okkur, ekki meið okkur. Ég hefði átt að hlusta á elsku mömmu. Hún vildi aldrei ég yrði sjóræningi. Ég trú ekki eigin augum, giftingar hringur minn og nóg gull og gersema til að sjá fyrir fjölskyldi minni það sem eftir er. Þetta er kraftaverk, yndislegt kraftaverk, kraftaverk. Ó, þetta er happadagur minn, já, þetta er happadagur minn. En það er kraftaverk að við sluppum lifandi og það var ekki þér að þakka draumastrumpur og þegar við komum heim segi ég æsta strumpi allt. Já, hvílík stór hrakfall ævintýri þetta hefur verið. Þú sagðir að við erum hetjur, ha? Við höfum ekki hjálpa neinu neitt. Og sérstaklega ekki okkur sjálfum. Þrýstar eru trón. Ég hata þrýsta. Mér leiðist að kvarta draumastrumpuskjöfstjóri, en við erum að verða matarlausir. Og vatnslausir líka. Við sveltum. Við þolum ekki miklu meira. Við deyjum. Köku. Mér langar í köku, bara eina köku. Meðan við höfum verið í ævintýraleit, hef ég komist að þeirri niðurstöðu að strumpar lifa ekki á saltvatni einu saman. Raunar getur saltvatn valdið skýrbjúi og töluverið þyngdamissi. Aftur á móti getur smá skvett öðru hvoru verið mjög hressandi. Ég ætla að veiða í soðið. Já, ég líka. Ég vona að ég veið eitt strumpan. Og ég líka, væni. Nú dáma mér, ég hef krafti eitt stóran. Og ég líka. Sá hlýtur að vera stór, ha? Ekki stærinn minn. Hann er algjör rísi. Hjálpum þeim! Gáfuleg ákvörðun. Eins og ég hef alltaf sagt, það sem þú vilt að aðri strumpar geri þér, það skal þú og þeim gera. Við ætlum að veiða eitthvað strumpa, var það ekki? Ég gæfi hvað sem ég til að geta gefið um eitthvað að borða aumingjónum. Júhú, draumastrumpu skipstjóri. Sniðuð að hitta því hér. Strumpa, æsti strumpur. Hæ, draumastrumpur. Sverðfiskur er bauð okkur í mat. Viltu vera með það? Í mat? Að býta eftir okkur, æsti strumpur. Ertu búinn að tapa á glórunni, draumastrumpur? Hvert varst að tala við? Æsastrumpu og strumpu, sérðu það ekki? Þetta er bara tálsýn. Sjáðu, eigja úr kökum. Nei, nei, hún er úr klettum. Strumpaðasta paradís sem ég hef séð. Sjáðu þetta, stort fjaðrarúm. Lítur út eins og pissa. Nei, kaka. Nei, jarðaber. Nei, fransbrauð. Þetta var bara tálsýn. Tálsýn? Ég hata tálsýnir. Hvað ég svangur. Það er ekkert ætlir að það þessari eiginum að frækorn. Ég lýsi þessu sem einu smá skrefi fyrir ström. Pöttur! Það farið burt, burt með ykkur vitlisum pöttur, burt! Það farið burt hennar! Til flekans. Hvíli greinsla. Jæja, ég mun ekki mæla með þessum staði vini mína. Vesalíks litlu strumpandi mínir, hvað getur hafa orðið að þeim? Þeir hefðu átt að koma aftur fyrir löngu, við verðum að skipleggja leit. Byggjum skip. Æsi strumpur, hann að koma þeir! Húrra!
Ævintýra strumpandur okkar eru komnir heim. Húrra! Velkomnir heim, strumpar. Já, velkomnir heim. Velkomnir heim. Segjið okkur hvaða fallega staðið þið sáuð. Enga. Já, hvaða skemmtilega hluti komið með? Enga. Ég er hrættur að feðin hafi mistekist. Þú getur strumpað það aftur. Það eina sem við fundum voru vandræði. Og nokkur bit. Og nokkur frækorn. Smá mistök fyrir strump, risa mistök fyrir strumpakynnið. En þessi frækorn sem strumpandi held að vera einskisverð, festu rætur og blómguðust og urðu fyrstu strumpabera runnarnir í skóginum okkar. Ó, en skemmtileg saga. Já, ég elska strumpubera. Ég líka. Ó, ég. Jæja, hvað haldið þið? Bíflugurnar eru farnar. En þær fór ekki langt. Langt. Wow.